Nyie nĩkunĩkĩla nesa mũno. Ngwete yĩva? Ngwete thamba ya The Star. Na kuma we. Thĩna ya The Standard na Daily Nation. Nĩ sawa sawa, vaina ma problem. Standard nesa ta nesa. Thĩna ya The Star, we Nĩ Star, nĩ The Star. Ĩthangũ ya Star. Ĩva, ĩva. Chinga wewe. Nonsense. Na ujinga hapo. Yaani kitu? Ndo ujinga hapo. Raila kũthata. Raila kũthata. Baada. Athi ũnena, unaweza semaje mambo ya Kenya vile inaendelea? Jinga wewe. Simuliza upuzi. Nonsense. Raila kuma andũ matevo. Ĩthangũ ya The Star. Ĩthangũ ya The Star. Katuni. Woi! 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 Nĩ mwandũla ituo. Ruto kũvinyĩĩwa. Nĩ mass action na economy. Ini katuni. Woi! Woi! Nĩ mwandũla ituo. Mass action ngalino, na economy ngalino. Ruto avya ũkasamũke ũthi ũkasindano. Nĩ ĩthangũ ya The Standard. Ĩthangũ ya The Star. Na namba 4. Pigwa waone. Simameni vizuri waone. Simameni vizuri waone. Hello, hello, hello. Ma CS na Ruto kũthilĩkya Raila. Na visa. Ĩthangũ yĩu, yĩu tũimina. Ĩthangũ yĩu, yĩu tũimina. Ĩthangũ yĩu, yĩu tũimina vave vandũ nĩonete, vandũ ve nĩonete vava. Kangũsiĩsie, kangũsiĩsie. Ĩthangũ ya Standard na maũndũ maingĩ mũno. Ya The Star yĩ nayo vaa. Kai kwĩ ũndũ tũkwasya. Kai kwĩ ũndũ tũkwasya. Kasensi. Ũsu nũĩ? Nũĩ? Kuria na nyanya gũkũsuka kamũsũngũ. Kũsuka kamũsũngũ. Ĩĩ. Kai kwĩ ũndũ tũkwasya. Kasensi. Enda wĩsomee ĩthangũ na mane. Enda wĩsomee maũndũ zaidi, na enda wĩthoe ĩthangũ yaku. Asu nasomie original. Standard maandĩkĩte ĩ, Ruto beats court to a bloated government. Yani, President William Ruto nũnakũnie koti chenga, eh? Ĩĩ. Na avikie yu kwĩtha na serikali na athũkũmi aingĩ ma serikali, vala ilovia mbingĩ syĩkwĩkwatĩwa kwĩthĩa siitũmĩka kũĩva mĩsaala. Nĩ kũkonia ĩseso yĩla ũtwaĩĩsye ĩyo kwambĩa saa 1 wa kĩoko, ya kũavĩthya atetheesya ma maminista kana ala metawa ma CAS. Likana ĩkoani kuhusu ma CAS ya yambĩa saa 3 sya kĩoko. Lakini ma CAS ya mavĩthiwe kwambĩa saa 1 wa kĩoko. Kwoou koti wa kũnwa chenga. Yes. Maisha mavyaru. That is life. Kũmanya Ilovi nĩ kũmanya chochoro. Nũndũ ũla ĩndĩ umĩlĩlye mawoni kĩvathũkanĩo na makũlyo kĩvathũkanĩo, ona ĩũlũ wa mũvĩa wa makoti. Nũndũ yu koti nĩwĩsĩ ve ĩkoani ĩkonetye kũnyuva kwa ma CAS ya, lakini kyathĩnĩ kya kwĩthw'a kĩthitũ ve ya wakilishi ma koti. Ĩĩ. Vethĩa kũli kwĩ ĩthangũnĩ ya 8 ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya 4 ya The Standard, mĩvĩa ya kũtetea kĩsio ya ene nthĩ, ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo, nĩmemũtũla mũtĩ mũũngamĩi wa mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye kana Communications Authority Ezra Chiloba kumana na kĩla kĩkwoneka ta kwenda kwĩkĩa kĩtang'a mĩvĩa ya ũnyaĩĩkya maũvoo. Ũũ nĩ ĩtina wa kũtũla mũtĩ isese thanthatũ sya television, Citizen TV, NTV, K24, KBC, TV47 na Ebru TV nũndũ wa kwonany'a ĩmwe kwa ĩmwe mavisa kũkonia maandamano ala matwaiwe wa kwambĩlĩlya nĩ ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio. Chiloba ewavetanga valũa ũsu yu ũtelemetye kwosea matambya na kũvena license isese ithi sya ũnyaĩĩkya maũvoo. Ya katano ya The Standard, mũnene wa mũvĩa ũla ũnenganaa mĩkovo kwa amanyĩw'a ma university kana Education Loans Board, HELB, etawa Charles Ringera, ĩyo ĩ mbee wa nzama ya mbunge na yasya kĩnandũ kya HELB iki na kĩndũ ũndũ ũla ũkwĩkĩa mũisyonĩ Ndoto sya mbee wa amanyĩw'a 140 yasya ambunge me ivĩlanĩ na amwe mataĩvĩte loni syoo sya HELB. Hey! Na wĩthĩĩtwe wĩ ũndũ wĩ vinya kũtata kũrikava mbesa isu kuma kwoo. Na ĩndĩ Daily Nation maandĩkĩte the hardliners, ala mekwoneka ĩndĩ menzĩlĩte maaũ moo mũthanganĩ na kũlũlũmĩĩlya kũkonia ngusanĩsyo ila siendee katĩ wa ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya serikali. Ngalĩko ya ũlei ve Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, ve na National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, ve na Deputy President Rigathi Gachagua na President William Ruto, ala onthe mekwasya vai kĩtumi ona kĩmwe kya kũneenany'a na Raila Odinga kũkonia ĩndĩ maandamano na maũndũ ala wĩthĩĩtwe aineena. Ngalĩko ĩno ĩngĩ, ve na Raila Odinga, ve na Professor Makau Mutua, ve na National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi, na ve na former Defence CS Eugene Wamalwa, ala measya, "Ithyĩ ona handshake tũyĩũmyenda. Twenda ũkweli ũmanyĩkane na twenda aki ĩkwatĩkane." Ya kelĩ na ya katatũ nĩ mbua ĩla yĩendee na kua, nũndũ yĩetie maũkũno isionĩ kĩvathũkany'o. Ũmwe wa ala makwatie ũkũno nĩ Reverend Timothy Njoya, vala ĩndĩ library kana nyũmba yake ya kũsomea nthĩnĩ wa mũsyĩ kwake kũya Karinyo Rock Gardens, Nzambia Estate, Ngong, Kajiado County.